Michelle, awe nos ta na Crown, pasobra nos kier tips ariba locual ta e miho manera pa bo cumpra mas sabi pa bo cas. Sea bo tin un cas nobo of bo tin un cas existente cu bo ke haci smart. Bo cuminsa na airco. Kico ta e miho manera pa cuminsa haci bo escogencia? Sigur, sigur cu si. Loke bo mester haci prome cu tur cos, escoge airconan inverter. Inverter ta esun cu ta scapa mas coriente. Y bo tin cu wak tambe cu e tin e SEER mas halto. Esey tur cu copia no ta comprende. SEER, kico e ta? Eigenlijk e ta Seasonal Efficiency Energy Rate, cual ta haci basicamente con efectivo e ta den scapa coriente. Mientras mas halto e SEER ta, mas coriente ta scapa. Ok, so nos papia kinan di e diferente liñanan cu bo tin. Bo tin, kico ta eigenlijk e variacion den escogencia? Nos tin diferente modelo, nos tin varios marca, nos tin di LG y tambe nos tin Samsung. Nos tin uno cu ta special cu ta eigenlijk un virus doctor cu ta echt pa hendenan cu si bo ta sufri di asma, e ta tremendo, so ta yuda bo, e ta filtra e air, e aire den e den e kamber pa haci echt super puro. Un cos semper ta importante nos por sigui cana bay aki banda ta pa semper escoge e airco cu ta a la par cu e tamaño di e cuarto, no? Pasobra si tambe ta caminando bisa mi ta busca un tiki mas chikito, pero bo ta end up ta paga mas. Paga mas, correcto. No, semper bo tin cu wak bon loke nos ta bisa e cliente, nos ta pidi nan make sure nan tin e medi corecto di e cuarto, anto nos tin nos basicamente nos formula cu ta yuda nos calcula e tamaño apropiado pa bo pa bo camber. Awor kinan den Hilux, esai ta nos cual ta nos marca di cas mes, nos tin diferente modelo di inverter, nos tin 12.000, nos tin 18.000 y nos tin 24.000. Den basicamente den esun di e 12.000 nos tin e SEER di mas halto cu tin riba e mercado na Aruba awor akinan, cual ta 22 SEER. Cuanto un persona por scapa cambiando su airconan pa un airco inverter of pa airconan inverter? Airco inverter bo por scapa up to 60% riba e consumo di e coriente. No ta coy loco. No ta coy loco, ta hopi mes. Nos a papia cu hendenan cu a bin cumpra full nan cas, nan a cambia full nan cas na airco y ta scapa letterlijk 60% di nan bill di coriente. Ora nos papia di e washer y e dryer tambe tin innovacion grandi. Sigur cu si. Manera awo ki e modelo kinana cual ta un Samsung, e ta un washer dryer all in one. E ta un front load. Basicamente front load e ta uno cu ta scapa hopi coriente, hopi awa y fuera esey hopi habon. E esaki ta ideal si bo ta yega casa tardi, bo ta tira bo paña nan aden, bo ta programele di tal manera cu e ta djis laba, seca, mainta bo dislanta bo tin bo paña cla caba. Hopi hende tin miedo pasobra nan ta bisa, sa secador di, un dryer di coriente ta gasta hopi hopi coriente. Den e situacion di esaki no, dor cu e ta inverter e ta hopi economico mes. Sigui pa e modelo aki, kico ta sobresali? Esaki ta basicamente mescos, e ta un inverter, unico diferencia esaki ta un front load, esaki ta un top load. E ta traha cu motor especial loke se yama direct drive. Kico ta haci? E motor ta pega directamente bou di e drum, cual ta haci cu e ta haci e lavado mas eficiente compara cu nos tradicional modelonan. E ta save coriente, manera dor cu e ta inverter, e ta save coriente dor di con e ta gast'el mas eficiente. O ami ta pensa e cambio no e mas grandi un persona por haci ora e no cambia cierto cos pero cambia tur cos. Sigur manera atrobe bo cuminsa pa construi un cas di nobo. Bo papia di television. Ora bo ke pensa riba television con grandi e cambionan por bira? Sigur sigur si bo tin television den tur camber lo ta ideal pa bo cambia tur pa led TV cual ta tecnologia mas nobo awor aki nan cu ta save bo hopi coriente dor di usa un e lusnan led lights mas eficiente cual ta haci ademas di tin e beneficio di coriente tambe di imagen e colornan ta mas briyante. Tur e koni ku ta ègt yuda bo hasi mihó. I bo ta bo tin e size chikitu i bo tin e size mas grandi. Si, sigur ku si. Pa tur kama nos tin, pa sala, pa kama di mucha, pa asta den kushina si bo ke pone un chikitu ora bo ta kushinando. Si, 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 si e hende gusta tambe hopi. Eksaktamente. Awor kiko ta e inovashon di mas grandi ora ta trata e departamento di televishon? Sigur, awor kinan loke nos tin ta e smart TV kual ta birando popular dia pa dia. Hoor, kinan nos tin un modelo ku ta asta tin kamera den djele, kaminda ku bo por Skype riba djele, bo por Facebook riba djele, bo por browse e internet. Michelle, aki na Crown, ora un persona ta buska un computer, e tambe por buska algo ku ta mas smart, mas energy efficient? Sigur ku si. Awendia kiko nos tin? Nos tin nos yama e all-in-one-nan. Kiko esei ta hasi? E bes di tin dos power supply, un pa e monitor, un pa e computer, esaki e all-in-one ta basikamente efisiente den koriente pasobra ta un power supply su usa i tambe e ta hopi efisiente den espasio pasobra ta un kos su mester ku ta basikamente hasi tur bo trabou pa bo. Bo tin e wireless keyboard, wireless mouse i e pantaya bunita, built-in camera, tur esei tambe ku ta yuda ku e efisiensia di koriente. Awor ki ta birando hopi popular ta e soundbar. E ta hasi mesun efecto cu bo tin un teatro in casa full cu cinco speaker patras, unda cu ta. Esaki ta un soundbar cu ta hasi mesun, e ta usa diferente frecuencia, cual ta hasi cu bo tin e mesun efecto cu bo ta den un cine. Y energy efficient? Sigur cu si, dor cu e ta un so trobe mesun cos, e ta usa un power supply so, mesun cos bo ta scapa coriente den esey. Mi ta mirando tur e tipsnan aki un persona por scapa hopi na coriente fin di luna, no? Si e hasi e right choices ora di su compra. Sigur ku si. Si bo kumpra bo frishidèr, bo airco, bo washer, bo televishonnan led, sigur sigur dependiendo ki bo ta usa antes, manera bisa bo por save up to 60% riba bo electrical bill.